Бур лун, эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева, и талун гӧсьт — изьватас ӧтмунӧмӧн веськӧдлысь Ирина Королёва. Бур лун, Ирина Геннадьевна. Бур лун, Алёна. Медводз кӧсъя шуны аттьӧ, локтінныд Изьвасянь, Ижмасянь, да, ми дораным студияӧ, медым висьталыштны неуна ӧтмунӧм йылысь. Да. 32 во. 33 нин лоас сентябрь вылын. Сентябрь вылын, да. 33 во пӧшти, да, изьватас олӧ регионъяс костса ӧтмунӧм. Сы вӧсна мый ми тӧдам, мый изьватас олӧны оз сӧмын Изьва районын, Коми Республикаын, но и миян республикалӧн суйӧр сайын, да, тайӧ Мурманск область, тайӧ Ханты-Мансийск. Тюменскӧй, да, область. Ямало-Ненецкӧй, Ненецкӧй. Да, да. Коми. И изьватас, буракӧ, тайӧ ӧтмунӧмыс ӧтувтӧ став изьватассӧ, кодъяс олӧны Россияын и мирын. Да. Мирын зэв интереснӧ, суйӧр сайысь изьватас шыӧдчылӧны. Но совет унаысь висьталісны миян, и давайте мировӧй вӧчам эта изьватас, вот вӧліны сэтшӧм эта мӧвпъяс, но эськӧ кодкӧ сэтшӧм смелӧйджыкыс и аддзысяс. Но овлӧ, буракӧ, луд вылӧ, ме тӧда, мый локтӧны изьватас, кодъяс олӧны мӧд регионъясын Россияын, а суйӧр сайысь волывлӧны. Ме сэтшӧм историясӧ эг на кывлы да сійӧн. Но ме тоже эг на сідз сталкивайтчы, медым кодкӧ локтіс. Но гашкӧ, ставыс водзын на. Сы вӧсна мый луд, да, тайӧ сэтшӧм гаж, коді зэв бура чукӧртӧ. Да, да. Но нет, ми тӧдам йӧз, кодъяс, ну, олӧны, вот, и волӧны луд вылас. Ми тӧдам, мый найӧ олӧны оз Россияын. Конечно, найӧ волӧны. Но ӧтмунӧмас эз на пырӧдчыны. Ассьыныс кутшӧмкӧ сэні юкӧн, да, отделение эз на котыртны. Эз, миянлы предлагайтӧны и Санкт-Петербургын, и Калининградын, но совет зэв ыджыд сэтшӧм, ну, удж совет абу, но просто кодкӧ висьталас, мый колӧ бы, да, но сійӧс колӧ кодкӧлы босьтны и сійӧс нуӧдны, а сідз, да, предлагайтӧны, и, наверное, например, Рыбинскын миян нёль во сайын артмис менам чой Инга Сидорова. И вот сійӧ, ну, чукӧртіс нин абу кутш изьватас, состав комисӧ Рыбинскас чукӧртіс, и налӧн выйым землячество, вот нёль во сайын сійӧ, вот, миян съезд бӧрас сподвигнитіс сійӧс, вот, мыйкӧ карны. Артмӧ, водзӧ паськалӧ. Ну да, да. Кыдз 30 во сайын, 33 во сайын заводитіс уджыс, и водзӧ паськалӧ, пӧрый паськалӧ. Да. Но бергӧдчылам кӧ неуна история дорӧ, да, 33 во сайас, 32 да джын да, сэні сэтшӧм зіль водзмӧстчысь изьваса йӧз чукӧртчисны, медым, мыйла колі вот тайӧ организацияыс, вот мый сійӧ йӧзыс, кодъяс сэні сулалісны, да, тайӧ подувсӧ пуктісны, да, мый найӧ шуӧны, мыйла колі тайӧс вӧчны? Ну, совет 1990-ӧд воын вӧлі, и как раз ведь странаыс сэк, ну, вот. Но вежсис миян. Вежсис ставыс, да. И то, мне кажется, став Россияыс сідз лоис, мый йӧзыс кӧсйисны вот кутшӧмкӧ чукӧртчыны и мыйкӧ, может быть, кытӧнкӧ и вежны, да, и мыйкӧ сійӧ вот ставыслӧн, вот ми пырам Ассоциация коренных малочисленных народов Севера, вот миян руководительыс Григорий Литков, и сэтӧн почти став организация, став Россияыслӧн, ставыслӧн вот именно тайӧ воясыс, 90-ӧд, 91-й вот состав воясыс, вот, видимо, вот йӧзыслӧн вӧлӧма пыр вот именно сы воясас, и миян тоже вот сэк артмӧмас организацияыс, и, ну, ми нин сэсся ми нуӧдам, лоӧ нин нуӧдны, и ми сійӧс это, ну, миян колӧ сійӧс нуӧдны. Но ті артмӧ 18-ӧд восянь нин. Да, ме 18-ӧд восянь. Юрнуӧданныд изьватас ӧтмунӧмӧн. Да. А вот шуӧны, да, тайӧ общественнӧй удж, торйӧн нин кор общественнӧй котырӧн юрнуӧдысьлӧн уджыс, тайӧ шуӧны, сэтшӧм эм роч, ог тӧд, сійӧ кыдз шуны, сёрникузяыс, да, между молотом и наковальней. Вот. И тайӧ сідзи эм. Сы вӧсна мый общественнӧй котыр, тайӧ мый, тайӧ котыр, коді йӧз да власть костын, коді дорйӧ йӧзлысь, шуам, интересъяс, да, йӧз дор сулалӧ. Налы сюрӧ и насянь, и насянь. Сы вӧсна мый ӧтикъяс кӧсйӧны, медым вӧчисны на ног, мӧдъяс кӧсйӧны, медым вӧчисны на ног. Вот кыдз тайӧ татшӧм олӧмас, да, кольны ловйӧн? Ну вот, ті зэв сэтшӧм бур вопрос прям сетінныд, зэв эта больнӧй. Но мортыс, висьталам, наверно, став вылас велалӧ и кыдзкӧ опыт набирайтчӧ, конечно, кор миян Николай Васильевич вот куліс и топ организацияыс миян вот колис юрнуӧдысьтӧг и, ну, вот ми Советскӧй Союзын сідз миянтӧ воспитайтӧмаӧсь, мый оз позь топ кольны и босьтчан. А кутшӧм сьӧкыд, только вошйӧн гӧгӧрвоны нин, кор тэ сійӧн кутан занимайтчыны, насколько сійӧ зэв сьӧкыд, колӧ ассьыд, но и мнениетӧ кыдз бы защищайтны йӧзыслысь, и резолюцияыс миян ӧні вот вӧлі сентябрь вылын съезд бара отчётно-выборнӧй, и резолюцияясыс миян зэв жёсткӧйӧсь, кыдз бы, вот, и йӧзыс висьталӧны, мый, но, условия олӧмыс налӧн абу сэтшӧм кокни, да, и ваыс абу, и газыс абу, и, но миян зэв серьёзнӧй, суровӧй климатын ми олам, да, и на ведь уна оз требуйтны, да, налы колӧ вот, но, шонтысьны, налы колӧ чистӧй ва, но туйыс хоть мед более-менее вӧлі, абу сэтшӧм миян нин зэв требовательнӧй кутшӧмкӧ нин южнӧй йӧз миян. Вот, и тэ сійӧс ставсӧ резолюцияас гижан, став сійӧс проблемасӧ сэсся ыстан Госсоветӧ, сэсся правительствоӧ ыстан. Вот, и, ну, отвечайтӧны, отвечайтӧны, и кыдз бы бӧртӧм потансӧ некод оз качайт, кыдз бы тэ проблемасӧ висьталан. Миян школа, Ижма школа кузя зэв уна во, вот прям родительясӧс сувтісны, мый нин сійӧ подпоркаяс вылын школаыс, и ӧти поколение, мӧд, и ӧні только вот вошйисны выль школа строитны. То есть тоже общественникъяс сійӧс вот и висьталісны, и уна сэтшӧм, кыдз бы, проблемаыс колӧ, ну, сійӧс высказывайтны надо, йӧзыс оз мыйкӧ кутшӧмкӧ уна требуйтны, налы колӧ вот элементарнӧйсӧ. И, ну, менӧ сэсся набирайтчан опыт компромисснӧй, и пыр компромиссӧс ведь пыр ведь выйым, да? Ага. Артмӧ, кор дыр долян, да, шуан, мыйкӧ места вывсьыс. Да, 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 миян вот учебникъяс пыр сэтшӧм, коми кывсӧ колӧ сохранитны, а миян президиумын, например, Светлана Леонидовна, и сійӧ висьталӧ, а ме учитель коми языка, миян учебникыс ӧтик, учебник квайт ученикыс вылӧ, а ті висьталан сохраняйтны. И кор ӧні съездыс пройдитіс, и ми первой президиум чукӧртім выль составын, и сійӧ висьталӧ: «Ирина Геннадьевна, учебникыс миян тырмӧ». То есть ведь сійӧ зэв бур удж совместнӧй общественникъяскӧд, вот, правительствокӧд, вот, министерство образованиякӧд, кытӧнкӧ вот потартны, значит, должен тырмы, а, значит, так, а оз тырмы. И вот, и ведь решайтчӧ, то есть вот, ну, колӧ сійӧс висьтавны. Мый вот сэтшӧм мыйкӧяс. Артмӧ, ӧні небӧгъяс, учебникъяс тырмӧны? Да, тырмӧны. Миян зэв это президиумас йӧз, код висьталӧны, кыдз выйым. На честнӧя висьталасны проблемасӧ, кытӧнкӧ, гашкӧ, найӧс и пиняласны. Но на висьталасны, мый абу. Но изьватас йылысь вот пыр шуӧны, кор сёрниыс мунӧ, да, изьватас, изьвасаяс нӧшта мыйкӧ, ой, найӧ сэтшӧмӧсь, найӧ. Военнӧйӧсь, да, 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 найӧ петасны сэк жӧ туй вылӧ, сэні кутасны мыйкӧ ассьыныс висьтавны. Тайӧ збыль сідз, либӧ ёнджыка, ог тӧд? Ну, наверное, выйым, но сійӧ ведь видзӧдны кӧ, миян аддзанныд, кӧръяснас подӧн мунӧмаӧсь, Кольскӧй полуостров вылӧ подӧн мунісны кӧръясӧн. Иссаяс, Ханты-Мансийскӧй, Ямало-Ненецкӧй, сійӧ ведь, но сійӧ ведь именно изьватас муніс, значит, налӧн, ну, сила духаныс и вот выйым сійӧ пукалӧ, значит, вот мыйкӧ, вот и ми. Наверное, тшӧтш выйым. Но тайӧ, буракӧ, бур качество, кор йӧзыс висьталӧны ассьыныс мӧвпнысӧ. Ну, и кор тэ висьталан ӧтчыд да мӧдысь, сэки кутасны, кыдз шуасны, тэнӧ кывзыны, кывны. Ну да, и тэ ведь он висьтав кутшӧмкӧ, ну, мыйкӧ выдумывайт, тэ ведь висьталан сійӧс, мый, ну, тэныд олӧмыслы просто вот, ну, необходимость. Вот олӧмас всего лишь необходимость. Сы вӧсна мый эм бур пример, да, вот изьватаслӧн, коді пырис юриспруденция небӧгъясӧ, тані регионын миян сійӧс велӧдӧны, кор юристъясӧс велӧдӧны вузъясын, тайӧ кыдз, ог тӧд, задача или пример, или кыдз сэні шусьӧ. Кор 90-ӧд воясӧ изьватас сэні дорйис заказник. Да, вӧлӧма сэтшӧм, ме сэк на томджык вӧлі, вот миян мужчинаясӧс изьватас заказниксӧ ӧбысьяс кӧсйисны буритны, наверное, мыйкӧ. Скважинаяс. Да, и сувтісны вот йӧзыс, вот мужчинаясӧс, и эз сетны, эз сетны, и сэсся вот Юрий Алексеевич Спиридонов даже найӧс, ну, кыдз бы на по две стороны баррикад вӧліны, а сэсся висьталіс, ну, молодцы, кутшӧм тіянлӧн. Да, бӧрын на сійӧ вӧлі ошкӧм. Да, ошкӧма, мый вот, то есть, ну, бара жӧ ведь на ведь нинӧм эз, ну, кыдз бы лично аслыныс, да, на ведь кӧсйӧны кольны, миян вот сы бӧрын сэсся артмис праздник охотникаыс, вот миян 26 марта бара кутас мунны, вот, тоже ласта сійӧс деревняас мыйкӧ карис праздниксӧ, и, ну, вот, вӧлі сэтшӧм случайыс, да. Но тайӧ жӧ зэв сьӧкыд, буракӧ, аддзыны кутшӧмкӧ, ну, ог тӧд, кывкӧртӧд вӧчны, аддзыны кутшӧмкӧ решение, коді лӧсялас и йӧзыслы, и, ну, гӧгӧрвоана, мый промышленность колӧ, да, сӧвмӧдны, и колӧ кольны вӧр-васӧ. Да, да. Да, миян слушаниясыс Лукойлыскӧд пыр сьӧкта мунӧны. Но ведь гӧгӧрвоан, мый и сэтӧн адекватнӧй йӧз, и миян тоже, и, но сьӧкта слушаниясыс пыр миян йӧзыс кыдз бы, конечно, вӧр-васӧ и традиционное природопользование, конечно, йӧзыслы сійӧ колӧ кольны, мыйла, но на ведь локтісны и мунісны. А тані кутасны овны. Да, да, ну, да. Да, выйым сэтшӧм мыйкӧ моментъяс мый. Но мыйкӧ кыдзкӧ удайтчӧ, да? Кутшӧмкӧ ӧти кывйӧн. Но оз жӧ пыр, конечно, но всё равно встречайтчӧны, шумитӧны, высказывайтӧны. И мӧд сторонас гӧгӧрвоа, мый эстӧн, но, грамотнӧй йӧз чукӧртчӧмаӧсь на, изучитӧмаӧсь став документсӧ. Абу просто сідз локтӧмаӧсь и, но, сэсся прислушивайтчӧны, оз пыр, но. Но тайӧ збыль, медым дорйыны асьтӧ, колӧ на и тӧдны зэв бура законъяссӧ, колӧ бура тайӧ бумагаясас, кабалаясас разбирайтчынысӧ. Артмӧ, дасьтысьӧны бура. Да, миян ведь опытнӧй экологъяс, и Терентьев Фёдор Фёдорович сэтӧн миян президиумын, и уна сэтшӧм йӧзыс, код тӧдӧны, в теме, как на тӧдӧны и ӧтдорсӧ, и мӧддорсӧ, и кыдз бы, найӧс проведитӧдді. Но ме тӧда, да, изьватаслӧн сэні могъяс пиысь ӧти, тайӧ, да, экология видзӧм, вӧр-ва видзӧм, и тайӧ сэтшӧм нырвизьыс босьтӧ зэв ыджыд ин. Да. Кыдзкӧ, гашкӧ, уджыс нӧшта мунӧ, гашкӧ, ог тӧд, общественникъяс ветлӧны школаясті, нӧшта кыдзкӧ экология урокъяс нуӧданныд, нӧшта мыйкӧ. Но акцияяс котыртанныд. Вӧліны миян, ветлісны водзӧ президиумыс, экология урокъяс нуӧдалісны школаясын. Да. Ӧні, наверно, выль президиумнас ми тоже кыдз бы думыштам. Ну, уна ведь миян праздник охотник бӧрас ӧні кутам школа молодого лидера чукӧртчыны. То есть это не дзик бара выль молодёжь локтас, и на ведь тоже налӧн нин мӧд взглядъяс, и найӧс нин охота, найӧс кывзыны, да, мыйла ми нин кытӧнкӧ, гашкӧ, ог ӧта. И вот молодёжьыс, вот накӧд колӧ уджсӧ нуӧдны, и на кольччӧны районас, и миян даже вот выль лидеръясыс и Ловозероын, и Салехардын именно том йӧз, кодъяс вот эта школа молодого лидерасяньыс и быдмисны. Если то кор тэ сійӧс аддзан, мый сійӧ вот сійӧ Николай Васильевичлӧн быдтасъяс, да, и ӧні нин кыдз бы руководительяс, вот, изьватас дзонь регионъясын, то гӧгӧрвоан, мый сійӧ колана. Вот ме даже Николай Васильевичлысь коркӧ юалі, а тэныд сійӧ колӧ, тэ, вот, но он ведь пыр, вот, аддзан, кудз сылы кутшӧм сьӧкыд, например, да. И сійӧ висьталӧ, колӧ. А ӧні ме гӧгӧрвоа, мый сійӧ колӧ. Колӧ вот сійӧн занимайтчыны. Вот, и найӧ готовитчӧны, вот, положение гижӧны молодёжьыс, и лоас куим лун миян палаточнӧй, вот, кыдз бы палаткаясын найӧ пыр олӧны, сэтшӧм суровӧй условияясын. Да, да, луд водзын. Та йылысь ми сёрнитам, сы вӧсна мый, гашкӧ, кодкӧ том йӧз пиысь кӧсъяс пырӧдчыны. Сэні оз сӧмын, буракӧ, изьватас сэтчӧ пырӧдчы. Но. Или унджыкыс изьватас? Но сэтӧн регионъясысь изьватас, но ми нин сідз ог юкӧ, мыйла ми юкам. Коді кӧсйӧ, босьтанныд. Но, конечно. Да, та йылысь сёрнитам бурджыка реклама бӧрын. Да. Миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама. Кольччӧй миянкӧд, и эмӧсь кутшӧмкӧ юалӧмъяс, комментарийяс, гижӧй, ставсӧ лыддям. Ми бара веськыд эфирынӧсь, казьтышта, «Ми тані олам» уджтас, и студияын талун гӧсьта изьватас ӧтмунӧмӧн веськӧдлысь Ирина Королёва. Заводитім рекламаӧдз сёрнитны сы йылысь, мый тіян бара таво гожӧмнас чукӧртанныд том йӧзӧс, кутанныд велӧдны, школа молодого лидера, да, тіян сійӧ рочӧн шусьӧ. Локтӧны йӧз 30 арӧдз, том йӧз, да? Да, том йӧз. Общественникъяс. Но кодъяс активнӧйджыкӧсь, кодъяс, вот, школа молодого лидера, да, на ведь и лидеръяс, наверное, локтӧны, быдӧн локтӧ. А мыйӧ велӧдӧны? Но Николай Васильевич дырйи сійӧ вӧлі вот на палаточнӧй, вот, пуктасны палаткаяс, олӧны сэтӧн, сэсся медбӧрыс миян вӧлі кыдз бы сплав. Вот, а ӧні ми гижим первый президентский грант кузя, грант, Чумовӧй музей, миян вӧлі сэтшӧм проект, а ӧні нин сэсся водзӧ ми мунім и по агротуризму тшӧтш вот, гижим проект, и палаткаясыс миян локтісны, и сійӧ лоӧ сэтшӧм глэмпинг, и дом викинга ми закажитім, и мыйкӧ кухня важ котельнӧйысь кӧсъям вӧчны. И вот на сэтӧн кутасны, ме налы висьтала, мый ковмас отсасьны, кыдз бы он просто вот локтӧ и гажӧдчыштны. Гажӧдчыштны, да, и, ну, таво ми думайтам, мый на локтасны, кутшӧмкӧ проектъяс велӧдчасны гижны, это бизнес-инкубатор ли ми кутам, ну, приглашайтны сэтшӧм, ну, тренеръяс, мый сійӧ шусьӧны. Ага. Да, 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 вот кӧсъя юавны, коді кутас нуӧдны, да, вот, велӧдны лекцияяс, ну что. Вот, сійӧ на ми думайтчам, но вот кодъяс бы вермисны висьтавны сы йылысь, кутшӧм вот проектӧ пырӧдчыны. И ме думайта, водзӧ сійӧс нуӧдісны, то есть ми вот заводитім, кык проект гижим, сійӧ реализуйтчӧ, но сэтчӧ на уна ковмас вкладывайтчыны ведь, и, да и томъясыслӧн асланыс кутшӧмкӧ вот мысльяс лоасны. Вот, и найӧ гижӧны ӧні совместно сійӧс положениесӧ томъясыс. Ме нин даже шагасьныд. Мне ж тоже колӧ найӧс готовитны, ме думайта, миянтӧ заменитісны со временем нин. Ну, а окота пырысь том йӧзыс вот пырӧдчӧны ӧтмунӧмас? Либӧ колӧ корны, сы вӧсна мый, да, общественнӧй удж тайӧ, быдӧн тӧдӧ, тайӧ удж, кодӧс тэ вӧчан донтӧг, да, шуам, да, сэні оз тӧн удждон некод оз мынты, тайӧ видзан ассьыд кадтӧ. Да. Вот, ассоциацияыслӧн тоже выйым зэв бур направление коренных малочисленных, на чукӧртӧны том йӧзсӧ, и кор миян том йӧзыс, ми кор воши уджавны, ну, изьватасас, локті Ханты-Мансийскӧйӧ, сэтӧн чукӧртчӧмаӧсь том йӧз, и мыйлакӧ некод миян эз вӧв том йӧзысь, и мыйлакӧ менӧ сійӧ зэв ёна кыдз бы мыйкӧ карис, мый. А мыйла миян абуӧсь, да, ми, вот. И сэсся нин мӧд воас муніс миян ӧти морт, ещӧ нин кык, ӧні нин мунісны нёльӧн, вот, именно кореннӧйясыс чукӧртчӧны, налӧн асланыс сэтшӧм мероприятие зэв ыджыд, или Москваын, или Салехардын, и кор найӧ сэтчӧ ветласны, и найӧ аддзасны вот этайӧ ставсӧ. И став Россия, то найӧ нин локтӧны дзик мӧд йӧзӧн. налӧн нин синныс югъялӧ, да, воссьӧ, налӧн зэв ыджыд вот контактъяс, на став кореннӧйясыскӧд знакомитчӧны, став Россия, Дальний Восток, Камчатка, ну, ставыскӧд. И на гӧгӧрвоӧны, мый тоже позьӧ общественнӧй рӧбитанас, вот, ну, во-первых, и на самореализация мунӧ, да, на ведь асьнысӧ кутшӧмкӧ вот аддзӧны кутшӧмкӧ направлениеясын, да, и кытӧнкӧ проблемасӧ ті верманныд решайтны, кытӧнкӧ даже на группируйтчӧны и на бӧрся нин зэв интересно наблюдайтны. Вот, и на настоящие лидеръяс, кодӧс водзӧ позьӧ пӧртны, вот, и. Абу сідз, мый вот та студентъяс, кодъяс велӧдчӧны Сыктывкарын либӧ нӧшта мукӧд каръясын, пырӧдчӧны тадзи общественнӧй котыръясас, ветлӧны кытчӧкӧ, да, сійӧ жӧ форумъяс вылӧ, нӧшта мыйкӧ. А сэсся босьтасны и муныштасны кытчӧкӧ ыджыд карӧ, бӧр Изьваас оз локны. Вот. Та эм кутшӧмкӧ, ог тӧд, процент йылысь позьӧ оз сёрнитны, но уна-ӧ бӧр локтӧ том йӧзыс районас овнысӧ? Ну вот, ӧні кодъяс пырисны миян общественнӧй движениеяс томъясыс, на ставыс или Ижмаын олӧны, или же СГУ-ын велӧдчӧны, и на нин практикуйтчӧны Ижмаын, и на кӧсйӧны локны, да. Но гӧгӧрвоан, мый молодёжьсӧ действительно колӧ заинтересуйтны, мед налӧн и удж вӧлі, и кутшӧмкӧ медым налӧн тоже кутшӧмкӧ интерес, и, ну, извӧ гажтӧм налы даже районас, да, и сійӧ нин тэ, ну, кутшӧм постарайтчан развивайтны. Но сідзкӧ думыштлыны, вот, ме мукӧддырйи думайтча, и артмӧ, мый зэв уна пуктӧны вот общественнӧй котыръяс вылӧ, сійӧ жӧ том йӧзсӧ кыскӧ сэні районъясӧ, сиктъясӧ, уджсӧ налы аддзӧ, и сідз водзӧ, и сідз водзӧ. Кывсӧ видзӧ, традициясӧ видзӧ, и сідз водзӧ. Но босьтны кӧ общественнӧй котыр, сійӧ отсалӧ тайӧ мытшӧдъяссӧ кыдзкӧ бырӧдны? Либӧ тайӧн мытшӧдъяснас и, ог тӧд, уджалӧ? Но оз кӧ ведь ло удж, это, населённӧй пунктъясас, то тэн ведь, тэ он вермы висьтавны просто сідз локи и всё. Да, всё равно первойын сійӧ колӧ, медым тэнад вӧлі удж, медым тэ верман, медым вӧлі оланін, да. И вот, ну, ме ачым, основнӧй миян рӧбитаыс, ме 30 во нин почти сельскӧй хозяйствоын и куш сэтӧн и вот уджала, и тэ гӧгӧрвоан, мый, ну, выйым кӧ мортыслы кытчӧ приложитны ассьыс силасӧ, да, вот, или фермеръяс, или выль шыяс миян кӧ строитан, и это, сэки кокньыдж первоначальнӧй всё равно сійӧ уджыс. Вот, вот. И кытӧн оланіныс, да? Вот, а сэсся нин тэ он вермы просто висьтавны, мыйкӧ сохраняйта, мортыслы ведь колӧ. Базовӧй, да? Да, мыйкӧ, пирамида Маслоу, да, то есть улас, сійӧ подувыс, основаниеыс, да, тайӧ удж, тайӧ удждон. Да, да. Оланін. Да. Медым вӧлі мый сёйнысӧ. Обязательно, да. Миян уна стрӧитчӧны молодёжьыс, кыдз бы миян даже конференция фермеров или мыйкӧ происходит, это пыр висьталасны, ой, тіян мында том йӧзыс, да? То есть ме со своей стороны верма предложитны вот, ну вот фермерское хозяйство, но ведь нӧшта колӧ кутшӧмкӧ и производствояс, и обязательно вот сійӧс колӧ кыдз бы, ну. Но ёнджыка, буракӧ, Изьва, да, райцентрӧ локтӧны и Да, да, но миян ведь составыс ӧтик. Ми ведь ставным висьталам, ми Ижмаысь, да, ми ӧд уточняйтӧ. Но хотя бы вот районас и, ну, конечно, ведь припечорскӧйяс, но сэтӧн зэв сьӧкыд овны, сэтӧн кор, да, кор зимникъяс, кор туй абу, сэтӧн, но куш патриотизм вылын то он верм, он, зэв сьӧкыд. Вот. И, ну, даже кӧ и Сыктывкарын миян йӧз ведь тоже ведь бурса, тоже Коми Республика, да, как нин Коми Республикаын кӧ нин, нин тоже зэв бур. Вот. Но заводитім, да, кӧсйи сёрнитыштны мероприятиеяс йылысь, гажъяс йылысь, да, ми мунім сэні школа лидера, молодого лидерасянь, ну, тоже мытшӧдъясӧдз, да. Тіян ӧні лоӧ вӧралысьяслӧн гаж март помын, да. Ластаын сійӧ лоӧ, либӧ Изьваын, да? Ластаын, Ластаын, да. Сійӧ Ласталӧн брендовӧй праздник, да. На сійӧс, кыдз бы мыйкӧ карисны, и вот сійӧ сохраняйтчис. Даже поколениеыс вежсис, кык во сайын миянлы сьӧкыд вӧлі, кыдз бы пока пандемияыс вӧлі, сэсся ми локтім Дом культуры, и, но нин йӧзыс нин абу нин томӧсь, висьтам, но ми ог кӧсйӧ сійӧс, но нин сійӧн занимайтчыны, а локтісны и томъяс, и, ну, кыдзкӧ то провокационнӧй, мый висьтам, но ті кӧ он кӧсйӧ, мӧд деревня подхватитас, вот кӧсйис мӧд деревня. И висьталіс, но ог, ми сійӧс колям, ми. Тайӧ зэв бур способ. Манипулируйтыштны, да, да, да. Да, но нет, но да, збыль вылас бур. Сійӧ бур, да, бур. Да, ми тӧрыт. Сэк мортыс заводитӧ думайтчыны, ну, збыль, вермам. Да, и уна йӧз ведь локтӧны, став республикаысь, постоянно гостиницатӧ звонитчисны, местаяс абуӧсь нин. То есть сійӧ ведь туризм, сійӧ ведь тоже привлечение вот денег и вот локтӧны мӧдӧны торгуйтны, и сійӧ ведь, ну, кыдз бы, да, районтӧ сетса тоже развитие. Вот, и сэтшӧм праздникъяснас, и торговля сэтӧн лои, сельхозпродукция пыр миян выставляйтӧны, и сэн, и асьнысӧ на реализуйтӧны мужчинаясыс, и призъяссӧ ми тӧрыт нин ньӧбим, генератор первое место вылас, и бензопила, и шуруповёртъяс мыйкӧ. Но мый мужчинаясыс. Да, хозяйствоын зэв колана. Ну да, да, старайтчим, по крайней мере. Так что мед локтасны и участвуйтасны. Вот. Да, зэв бур тані вӧралысьяслӧн гаж да мужичӧйяслы. Да, да. Гожӧмнас, луд вылын, аньяслӧн. Да, да, женскӧй джык, а это вот мужчинаяслы сійӧ. Асьныс петкӧдлӧны навыкъяснысӧ. Но пырӧдчыны бурджык, ёнджыка, буракӧ, сэні Изьва сикт гӧгӧр олысь йӧз. Но вот, ну, оз вермыны, гашкӧ, ывсаджыкъясыс локны, мыйла, ну, действительно, миян, но миян став населённый пунктыс труднодоступнӧй. Дзик ставыс, районас миян дзик ставыс, сійӧ жӧ Ластаыс тоже труднодоступнӧй. Ю сайын сійӧ. Ю сайын, да, и ми пыр переживайтам, вермам ю саяс ми вуджны машинаяснас али ог, миян ставыс труднодоступнӧй, но унджык поселениеыс кызыс локтӧны, да, вот, да, дасьыс кӧ, то унджыкыс локтӧны, сизимыс примерно лоас. Поселениеыс. Да и карас абу мыйта сэтшӧм мероприятиеяс, а сиктъясын, районъясын нӧшта на этшаджык, и дерт, йӧз, буракӧ, окотапырысь петӧны кор найӧс чукӧртӧны тадзи. Да, да. Торйӧн татшӧм интереснӧй мероприятие. Интересно, миян только что тоже ми поддержитім конные соревнования, свойын тоже мужчинаяс участвуйтісны, заинтересованы. Тӧвся. Тӧвся, да. Мыйкӧ Изьвасӧ кашаваясӧн. Да, да, и Усть-Цильмаысь локтісны даже, и вот ме ачым с удовольствием прямо видзӧді сійӧс, и сійӧ колӧ, медым, ну, реализуйтчис мортыс кытӧнкӧ, сэк сійӧ оз кут, наверное, этшаджык кутас, может быть, и юны ли, нӧшта мыйкӧ лёк уже негативнӧй мыйкӧ. То есть, ну да, у нас сэтшӧм. Да, и Изьва нималӧ, да, вӧвъясӧн, вӧвъяс видзӧны мукӧд районас. 70 процент вӧліс миян Ижемскӧй районын. Став республика, да, став республика миян. А районыс зэв ичӧт, география серти. Да, да, миян выйым деревняяс, кытӧн скӧтыс унджык, чем йӧзыс. Ну, классно. Сы вӧсна мый, да, видз-му овмӧс, да, тайӧ зэв сьӧкыд удж. Та быдӧн тӧдӧ, торйӧн нин войвылын. Да, аттьӧ, Ирина Геннадьевна, миян кадыс лэбыштіс. Да, зэв интереснӧ сёрни, уна тор йылысь на позьӧ сёрнитны, но медбур ветлыны Изьва районӧ и видзӧдлыны ставсӧ ас синмӧн. Торйӧн нин гажъяс дырйи март помын, а сэсся, буракӧ, матыссаыс лоӧ луд гожӧмнас. Да, да. Да, луд вылӧ ставыслы. Так что ставнытӧ приглашайтам. Ну а телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті Изьватас ӧтмунӧмӧн юрнуӧдысь Ирина Геннадьевна Королёвакӧд. Аддзысям аски тайӧ жӧ кадӧ, став бурсӧ.